قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله لعلكم ترحمون. اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله الذي اختار البقاء لنفسه وارتضاه وقدر الفناء على خلقه فقضاه وحكم فيهم بعدله فأمضاه ويسر كلا لما خلق له فأرضاه وحتم الموت على القوي والضعيف وجعل التراب مالا للدني والشريف عدلا منه سابقا في أغديته ووعدا صادقا في بريته فهو المحيط علما بما يجهلون لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. أحمده على حلو القضاء ومره وأشكره على خير القدر وشره وأستزيده من جزيل عطائه وبره وأسأله التوفيق للقيام بشكره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة مطهرة من النفاق
مدخرة ليوم الطلاق وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بكتاب مضي وخلق رضي ولسان عربي وجنان أبي فدعا إلى الدين الحنف وكان لمن تابعه كالوالد الحفي ولمن نازعه قامعا بالمشرف حتى مكنه الله تعالى بلطفه الخفي وحقق له إنجاز وعده الوفي صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله أكرم آل لأكرم الصفي أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى. Wahai segenap manusia, ma'asyiral muslimin rahimakumullah, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala dan selalu dalam pengawasannya kita merasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Telah berlalu bagi kita bulan Ramadan, yang mana bulan Ramadan merupakan satu madrasah untuk kita. Diibaratkan oleh para ulama, Ramadan merupakan seperti halnya madrasah, seperti halnya sekolahan yang mana mengajarkan ataupun memberikan kepada kita segala kebaikan-kebaikan yang ada di dalamnya. Seperti halnya sekolah, di dalam Ramadan pun kita diajarkan untuk selalu berbuat baik. Tetapi berbuat baik ini kita lakukan hubungannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Di bulan Ramadan kita sudah terbiasa untuk melakukan hal-hal yang baik, untuk melakukan hal-hal yang bagus, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Di bulan Ramadan kita banyak melakukan solat-solat sunnah. Di bulan Ramadan kita banyak daripada membaca Al-Quran. Tetapi sebagaimana Ramadan telah keluar daripada kita, sekarang bagaimana kita hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala? Apakah seperti halnya kita di bulan Ramadan, kita buka Al-Quran seperti halnya di bulan Ramadan, kita ngaji, kita beribadah kepada Allah, kita melaksanakan sholat sunnahnya seperti halnya kita di dalam bulan Ramadan? Dikatakan seperti halnya para ulama, mereka mengatakan kun abdullah, jadilah kalian hamba Allah, wala takun abdur Ramadan, dan janganlah kalian menjadi hamba Ramadan. Kalau seandainya hanya menjadi hamba Ramadan, maka kita hanya giat beribadah hanya di bulan Ramadan saja. Tetapi ketika kita menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala, baik di bulan Ramadan maupun di luar daripada bulan Ramadan, kita tetap akan beribadah seperti halnya semangatnya kita di bulan Ramadan kepada Allah Subhanahu wa taala. Lantas sekarang apa buah yang kita petik daripada bulan Ramadan? Apa yang kita dapat daripada bulan Ramadan? Sudah dapat apa kita keluar daripada bulan Ramadan? Sesungguhnya buah yang paling baik ketika kita keluar daripada bulan Ramadan seperti halnya yang dikatakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man shoma Ramadan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Hasil daripada Ramadan adalah seperti halnya yang dikatakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam satu hadis yang menjelaskan tentang kemuliaan puasa. Beliau mengatakan man shoma Ramadan, barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan dengan keadaan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan keadaan hanya mengharap ridha daripada Allah Subhanahu wa taala, maka apa yang dipetik daripada bulan Ramadan? Maka apa yang dipetik daripada puasa ketika bulan Ramadan? Ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Maka dosa-dosanya yang akan datang ataupun yang telah berlalu maka akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah daripada hasil daripada bulan Ramadan. Sekarang kita saksikan bagaimana kita sih ketika keluar daripada bulan Ramadan. Ibadah kita bagaimana? Salat kita bagaimana? Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kita tahu ketika kita setelah keluar daripada bulan Ramadan, ini diibaratkan kita sudah semakin dekat dengan kematian. Bukan kita semakin panjang umurnya lah, tetapi umur kita semakin dekat menuju kematian. Bagaimana sekarang kita dalam beribadah kepada Allah? Bagaimana kita menjaga lisan kita kepada teman-teman kita, kepada saudara kita? Bagaimana kita menjaga akhlak kita kepada mereka? Bagaimana kita menjaga daripada perilaku kita, adab kita kepada sesama manusia? Bagaimana kita menjaga hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala? Ikhwan dirahmati oleh Allah, hidup ini diibaratkan seperti halnya kuda pacuan
yang mana ketika dia berlomba semakin mendekati garis finish, semakin dekat daripada garis akhir, maka kuda tersebut akan melaju lebih kencang daripada biasanya. Begitu pula dengan kehidupan. Bagaimana dengan kita? Semakin kita dekat dengan kematian, bukan kita semakin melambat, bukan kita semakin tidak mau beribadah kepada Allah. Justru lebih dari kuda pacuan, kita harus lebih semangat daripada untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang harus dilakukan ketika kita keluar daripada bulan Ramadan? Seperti halnya dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an melalui firman-Nya, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada." Dikatakan oleh Allah, "Faman kana yarju liqa'a rabbih." Kita semua tahu, kita ini di sini duduk, kita beribadah kepada Allah, tidak ada harapan yang lain melainkan ridha daripada Allah dan juga ingin nanti bisa bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Begitu pula dikatakan dalam Al-Qur'an, "Faman kana yarju liqa'a rabbih." Barang siapa yang mengharap pertemuan dengan Tuhannya, falyamal 'amalan shalihan. Kalau kita punya angan-angan untuk bertemu dengan Allah, maka apa yang harus kita lakukan? Falyamal 'amalan shalihan. Maka lakukan amalan-amalan yang baik. Tentunya amalan yang baik tidak bisa kita lepaskan dari hal yang wajib. Kita laksanakan wajibnya terlebih dahulu. Bagaimana sholatnya kita, bagaimana puasanya kita, bagaimana zakatnya kita. Ini yang wajib-wajib yang harus kita laksanakan terlebih dahulu. Kalau sudah kita tertib, kita biasa untuk melaksanakan yang wajib-wajibnya dari Allah, perintah-perintah dari Allah yang wajib ini biasa kita laksanakan, insya Allah amalan-amalan yang lain bahkan menjadi amalan yang mudah untuk dilaksanakan. Tetapi ketika kita ingin berbuat baik, ketika kita ingin berbuat hal-hal yang hukumnya sunnah tetapi meninggalkan yang wajib, maka yang tidak bisa dibenarkan ya ikhwan. Falyamal 'amalan salih. Maka kerjakan amalan yang baik. Untuk mengerjakan amalan yang baik, bagaimana? Kita lihat dulu bagaimana wajibnya kita kepada Allah. Salatnya kita kepada Allah bagaimana? Sudah baik apa belum? Terkadang salat ini menentukan, ma'asyiral muslimin. Salat ini sangat penting. Salat ini sangat luar biasa. Terkadang kita merasa kehidupan kita ini kok susah, kok hidup ini, kok ujian ini tidak selesai-selesai. Mungkin apa? Karena apa? Mungkin karena hubungan kita dalam sholat kurang kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana sholat kita? Kalau sholat masih mikir hartanya, kalau sholat masih mikir dunianya, coba tinggalkan mungkin waktu 3-5 menit kita sholat kepada Allah, kita menghadap kepada Allah, kita manfaatkan betul-betul hanya untuk mengharap kepada Allah, maka segala hidup kita insya Allah bakal diperbaiki oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini kunci ma'asyiral muslimin. Ikhwan yang dirahmati oleh Allah, salat ini kunci. Salat ini adalah kunci untuk kita. Kita ingin hidup kita baik kepada Allah, kita ingin hidup kita di dunia diberikan kebaikan oleh Allah, maka yang pertama harus diperhatikan adalah salat kita. Maka hal yang pertama harus diperhatikan adalah salat kita. Salat kita kocar-kacir, jangan mengharap hidup yang baik. Jangan mengharap hidup yang sehat, jangan mengharap hidup yang bagus lah. Itu hanya fana dari Allah. Tetapi ketika sholat kita diperbaiki, ketika sholat kita baik kepada Allah, maka segala kehidupan kita akan insya Allah baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Salah satu dikatakan tadi bahwasanya buah daripada bulan Ramadan kita, yang pertama dosa-dosa kita akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian adalah semangat ibadah kita tidak berkurang sama sekali. Ketika di bulan Ramadan misalnya kita teristiqomah untuk sholat duha, maka di luar bulan Ramadan kita lakukan istiqomah juga untuk sholat duha. Bagaimana sholat malamnya kita? Ya seperti itu. Jangan jadi kita sebagai hamba Ramadan, kita bukan budaknya Ramadan, kita adalah budak Allah Subhanahu wa taala. Kita adalah hamba Allah Subhanahu wa taala. Yang wajib kita ikuti adalah Allah Subhanahu wa taala. Ketika Allah memerintahkan untuk sholat, maka laksanakan. Tetapi ketika hanya Ramadan saja ibadah kita, maka tidak ada hasil sama sekali. Kalau hanya di bulan Ramadan kita semangat, tetapi di luar Ramadan kita tidak semangat, ini namanya di bulan Ramadan kita tidak mendapatkan hasil apapun. Cara untuk menentukan atau cara untuk menemukan bagaimana hasil daripada bulan Ramadan kita, insya Allah bulan selain Ramadan kita bakal lebih baik lagi. Lisan kita lebih baik, perilaku kita lebih baik, tingkah laku kita lebih baik. Ini hasil daripada bulan Ramadan. Tetapi ketika di bulan Ramadan saja kita tidak bisa lolos, bagaimana ketika di bulan-bulan yang lainnya? Maka na'udzubillahi min dzalik. Ikhwan yang dirahmati oleh Allah, umur tidak ada yang tahu.
Yang tua bakal meninggal, yang muda juga bakal meninggal. Yang putih bakal meninggal, yang hitam juga bakal meninggal. Yang laki bakal meninggal, yang perempuan juga bakal meninggal. Hanya tinggal menunggu waktu saja. Tetapi yang pasti, seperti halnya yang dikatakan oleh Nabi Muhammad SAW, malaikat Israel, malaikat pencabut nyawa itu setidaknya dalam sehari itu 70 kali bertemu dengan kita. Maka kematian ini sangat dekat hakikatnya, 70 kali. Dengan teman kita pun tidak mungkin 70 kali sehari. Tetapi kepada malaikat Israel, kita 70 kali setiap hari itu pasti bertemu. Maka kita minta kepada Allah untuk dipanjangkan umur kita agar kita dapat beribadah lebih baik lagi. Ikhwan yang dirahmati oleh Allah, ketika kita keluar daripada bulan Ramadan, maka sudah wajib bagi kita untuk melakukan hal-hal yang baik. Ramadan sebagai madrasah, Ramadan diibaratkan sebagai sekolah, yang mana sekolah ini nantinya bakal bermanfaat ketika kita keluar daripada sekolah tersebut. Bagaimana apa yang diajarkan untuk kita di sekolah tersebut? Ketika Ramadan mengajarkan kebaikan, maka prakteknya ketika kita keluar daripada bulan Ramadan. Ketika Ramadan mengajarkan kita untuk dekat dengan Allah, maka prakteknya yang lebih serius lagi adalah ketika keluar daripada bulan Ramadan. Ini hakikat kita dalam menikmati, dalam mendapatkan hasil di bulan Ramadan. Ikhwan yang dirahmati oleh Allah, kita berdoa kepada Allah, semoga ibadah kita di bulan Ramadan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan semua amalan kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita berdoa kepada Allah ketika kita keluar daripada bulan Ramadan, hati kita dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa taala, semua tingkah laku kita diberikan kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala, salat kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, ibadah kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, sedekah kita tetap dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Janganlah kita menjadi orang yang pelit, janganlah kita menjadi orang yang medit, tetapi kita jadikan di bulan daripada keluar bulan Ramadan ini sebagai ajaran bagaimana kita untuk saling berbagi di luar Ramadan. Bulan Ramadan mengajarkan kelaparan kepada kita, dan kita sekarang praktek untuk saling berbagi kepada mereka yang merasakan kelaparan. Ikhwan dirahmati oleh Allah, sebaik-baik ibadah, salah satu dikatakan oleh Nabi Muhammad SAW, di antara amal-amal ibadah yang baik adalah menyisihkan harta kita untuk dibagikan kepada orang-orang yang tidak mampu. Semoga kita diberikan kekuatan untuk berbagi kepada mereka, untuk diberikan kekuatan kepada kita agar dapat berbagi kepada teman-teman yang kurang mampu, kepada saudara-saudara kita yang kurang mampu, kepada teman-teman kita yang sedang terkena musibah, wabil khusus di negeri Palestina. Semoga kita diberikan kekuatan untuk dapat menyumbang kebaikan kepada mereka semua. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, buah daripada bulan Ramadan harus kita rasakan. Janganlah kita keluar daripada bulan Ramadan justru hati kita semakin benci kepada seseorang. Janganlah hati kita menjadi buruk kepada seseorang. Janganlah hati kita menjadi orang yang jelek terhadap orang lain, dan harapan kita hati kita dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Inna ahla ma hafidhahu hafid wa aula ma wa'adha bihi wahid, kalamu man la yastaghriqu wasfahu lafid. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra wa ma yughni anhu maluhu idza taradda. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayati wa dzikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li walidayya wa li walidikum wa li jami'il muslimin fastaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Alhamdulillahi hamdan kama amar, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul insi wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi mattasalat aynun binadhar wa udhunun bi khabar. Amma ba'du, fa ya ayuhan nas
اتقوا الله تعالى وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وحافظوا على الطاعات وحضور الجمعة والجماعة واعلموا أن الله تعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه فقال تعالى ولم يزل القائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون أبي بكر وعمر وعثمان وعلي بن أبي طالب رضي الله عنهم أجمعين وعن الستة المتممين للعشرة الكرام وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم لا تجعل لأحد منهم في عنقنا ظلاما ونجنا بحبهم من أهوال يوم القيامة اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين وأعلي كلمتك إلى يوم الدين اللهم آمنا في دورنا وأصلح ولاة أمورنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا واهب العطيات اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا إندونيسيا خاصة وعن سائر البلاد المسلمين عامة يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله عز وجل وأكبر أقيم الصلاة الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا